Merhaba sevgili öğrenciler. Yeni bir konu videomuzda tekrar birlikteyiz. Basit makinelerden kaldıraç konusunu işleyeceğiz. Bugün günlük hayatta belki de basit makinelerden en çok kullandığımız araç gereçtir bunlar. İş yaparken kullanılan tahta, metal, plastik ve benzeri malzemelerden yapılan çubuklara denir. Aslında ana çıkış noktası sadece çubuktur aslında. Başka da bir şey değildir. Ama o kadar çok günlük yaşamda kullanıyoruz ki biz bunları farkında bile değiliz aslında. Bugün bunlardan o kadar çok alet göstereceğim ki size şaşıracaksınız. Kısaca bir destek etrafında serbestçe, bakın bu da çok önemli, dönebilen çubuklara denir. Yani bir destek var, bunun etrafında rahatlıkla dönebilen sistemlere denir. En basitinden kapıyı açıp kapatmamız bile bir kaldıraç tipidir aslında. İki türlü kaldıraç vardır. Birisi desteğin ortada olduğu, yani çift taraflı kaldıraç diyoruz. Destek ortada demek, kuvvet bir uçta, yük bir uçta ama destek ortada demektir. Burada da olabilir. Destek burada da olabilir. Destek burada da olabilir. Peki kuvvet burada diyoruz. Kuvvet ile yükün arasındadır destek noktaları. Bakın noktaları diyoruz. Diğeri nedir? Desteğin uçta olduğu, yani uç kısımda olduğu kaldıraçtır. Bunda da iki tip vardır. Aslında tip demeyelim de sadece ana amaç aslında burada şudur. Destek ve yük ile kuvvet var. Başka da bir şey değil. Bu destek buradan buralara doğru kaydırılabilir. Ama kolaylık açısından biz şöyle diyoruz. Ortada bir de uçtaysa, uçta da iki türlü durum var. Ya yük ortadaysa biz kuvveti uçta uyguluyoruz. Ya da kuvvetin diğer tarafında uyguluyoruz. Ya da yük uçtaysa biz kuvveti şu arada bir yerde uygulamak zorunda kalıyoruz. Aslında başka da bir şey yok sevgili öğrenciler. Klişe ezberlere değil, sadece yükü ben nerede dengede tutarım, nasıl dengede tutarım mantığına baksanız bizim için yeterli. Bakalım buraya, yükün desteğe olan uzaklığına yük kolu, yani ben buraya o zaman yük kolu diyorum. Şuraya bakın, şu noktaya uzaklığına, şu noktaya. Kuvvetin desteğe olan uzaklığına da, yani bunun buraya olan uzaklığına da noktaya, bakın dönme noktası diyoruz. Kuvvet kolu diyoruz. Eşitlik kurulurken ifade şu şekilde yazılır. Yük çarpı yük yolu, bakın yük çarpı yük yolu 60 çarpı 1 eşittir. Destek gibi düşünün, dönme noktası. Kuvvet çarpı kuvvet yolu, yani burasını yapacağım ben. F çarpı 3 diyorum. O halde 60'ı 3'e bölersem 20 Newton eşittir F. Bakın ne oldu? Kuvvet kazancı oluştu. Ne kadar? Yük bölü 20 eşittir 3 kat kuvvet kazandık. Peki kuvvet kazancı varsa da 3 kat yoldan kayıp olur. Bakalım, burası 1 birim iken bakın burası 3 birim oldu. Ben aynı zamanda ne demiştim? Kuvvet kazancını kuvvet yolu bölü yük yolu da yazabilirsiniz. 3 bölü 1 3 kat kazanç olacak. Çünkü yoldan kayıp var. 3 kat uzalıysa 3 kat kazanç olacak. Bakın bu sefer desteğin uçlarda olduğuna bakın. Yük ortada. Şimdi burada şunu yapacaksınız. Bakın aşağı doğru gelmiş. Ben bu aşağı geliyorsa benim bunu dengelemem için yukarıya döndürmem lazım. Yani bakın buradan itibaren buraya dönme noktası var ya, 60 çarpı 2 eşittir. Buradan buraya ben döndürürsem bakın ikisi de aşağı geleceği için dengelenmez. Ne diyoruz o zaman? Ben bunu nerede dengelerim? Yukarı doğru çekerek dengelerim. F çarpı 4. Ben peki burada yoldan kazanç sağlamış mıyım? Yoldan kazanç var mı? Yok. Yolum çok uzamış. Eğer benim yolum çok uzadıysa bu kesinlikle küçük çıkmalı. Bakalım öyle mi? 120 eşittir 4F. 30 Newton eşittir F. Dikkat ettiniz mi? 2 kat kuvvet kazanmışım. Benim yükün desteğe uzaklığı ne kadar? 2 birim. Peki yolun ne kadar kuvvete uzaklık? 4 birim. Demek 2 kat kazanmam lazım. Bu 60 ise bu 30 olmalı zaten. Diğer şeklimize bakalım. Bakın burada yük yolu ne kadar? 4 birim. Kuvvet kolu ne kadar? 2 birim. 2 kat kazanç var yoldan bakın. O halde 2 kat da kayıp olacak buradan. Doğrudan ben bunun 120 Newton olduğunu bulurum.
Nereden bulurum? Ben bu yükü bundan 2 kat uzağa koymuşum. Bu 2 ise bu 4. O halde ben 2 katı kadar kuvvet uygulamam lazım. Bakalım öyle mi? Aşağı doğru çektiği için buradan buraya doğru yük çarpı yük yolu. Bu da buradan buraya doğru dengelemek zorunda, tutmak zorunda, çok büyük kuvvet harcayarak tutmak zorunda. O halde F çarpı 2. 240 eşittir 2F, F eşittir 120 Newton. Bakın 2 kat kuvvet uygulayarak tutmak zorunda kaldı. O halde ne diyoruz biz? Ne kadar yoldan kazanç varsa o kadar da kuvvetten kayıp var diyoruz sevgili öğrenciler. Ne diyor? Eşitlik kurulurken yükün ya da kuvvetin etki ettiği yönden itibaren desteğe doğru gidilerek yük yolu veya kuvvet yolu bunlara işlem yapılır. Burada şunu demek istedim. Bakın bu aşağı doğru çektiği için böyle gidiyorum. Bu aşağı doğru dengelemek zorunda olduğu için böyle gidiyorum. Bu aşağı doğru çektiği için böyle gittim. Bu yukarı doğru dengelemek zorunda olduğu için karşılıklı geldiler. Aşağı doğru mecburen yukarı doğru dengeleyecek. Diğer türlü tutamaz. Aynı zamanda ne demiştim? Kuvvet kazancı ya yükü kuvvete bölersiniz ya da kuvvet kazancı kuvvet yolu bölü yük yolu da diyebilirsiniz. Kısaca şunu diyeceksiniz. Eğer benim yolum yükten yakınsa kuvvetten kaybederim. Eğer benim yolum yükten uzunsa kuvvetten kazanırım. Desteğe kim yakınsa bakın pekiştirmeye çalışıyorum sizin için ve çok tekrar etmeye çalışıyorum. Çünkü bugünlük hayatta çok fazla var. Lisede de çok lazım olacak size. Desteğe kim yakınsa yük veya kuvvet fark etmez. Yoldan kazanç sağlamış olur. Yani desteğe kimse yolu çok kısadır demektir. O halde o da aynı oranda kuvvetten kaybeder. Yani desteğe yük yakınsa kuvvetten büyük olan yüktür. Desteğe kuvvet yakınsa yükten büyük olan kuvvettir. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Ben eğer bunu desteği ortaya koyarsam, desteği buraya koyarsam ya da desteği daha uzağa koyarsam. Bakın yükü çubuğun tam ortası, yüke yakın, yükten uzak. Ben buraya o zaman bir F kuvveti uygularsam ya da böyle uygularsam hiç fark etmez, problem değil. F kuvveti uygularsam. Şimdi burada kuvvet kazancı var mı bakalım. Desteğe yük yakınsa. Yakın mı? 2 birim. Buna bakıyorum. 2 birim. İkisi de yakın değil. O zaman kuvvet kazancı burada yok demektir. Neden? Bakın 120 çarpı 2 eşittir F çarpı 2. F eşittir 120 Newton. Kuvvetten kazanılmadığına göre yoldan kayıp yoktur. Ya da yoldan kayıp yoksa kuvvetten kazanç yoktur diyoruz. Buraya bakalım. Bakın bu yakın olduğu için yoldan kazanç sağlamış. O halde kuvvetten büyük olmak zorunda demiştik hatırlıyorsanız. Ya da F desteğe çok uzak olduğu için yoldan kaybetmiş. O zaman bu küçük olacak demektir. Bakalım 120 çarpı 1 eşittir F çarpı bakın dönme noktası 3 F eşittir 40 Newton. 1'e 3 olduğuna göre 3 kat kazanç olacak. O halde buna bakalım şimdi. Yük yolu kuvvetten 3 kat uzak. O zaman bu bundan küçük demektir. Küçük. O halde bakalım 120 çarpı 3 eşittir F çarpı 1. F eşittir 360 Newton. Yani ben böyle bir yüküm varsa bunu çok zor tutarım demektir. Çünkü kuvvet kolu çok küçük. Yoldan kazanmış. Peki destek uçlardaysa ne olacak o zaman? Bir de ona bakalım. Ben buraya bir F kuvvet uygularsam hemen bunu yine bakalım. Desteğe yük yakınsa kuvvetten büyük olur. Tutmak zorunda. Bakın bu 120 Newton. Bakın bu kaybetmiş yoldan o zaman bundan küçük olacak. Bunun buraya dönme noktasına bu da buraya dersem 120 çarpı 2 eşittir F çarpı 4. O halde ne diyoruz? 240'ı 4'e bölersem 60 Newton olmuş oldu F. 2 kat, 2 birim, 4 birim, 2 kat kaybettiği için 2 kat kazanacak. Bu kadar. Diyelim ki buraya koyduk F'yi. Yük uzaksa bu bundan daha az demektir. Çünkü yoldan kaybetmiş. Yani daha uzun bir yol var. O halde bu bundan küçük demektir. Bu yoldan kazanmış. Bakın küçültmüş yolu. Bakalım bu
F çarpı 2 eşittir 120 çarpı aşağı doğru çünkü 4 F eşittir 240 Newton oldu. Yoldan kazandıysan kuvvetten kaybedeceksin. Bu kadar basit. İşlem yapmadan bakalım şimdi. Kuvvet kazancı burada var mı? 2 birime 2 birim yok. Peki burada kuvvet kazancı var mı? Bakın yoldan kaybettiği için burada kuvvet kazancı var. Şuna 120 dersem 120 çarpı 1 120 3'e bölersem 40 Newton kadar var. Peki burada kuvvet kazancı var mı? Bakın çok yakınlaşmış desteğe. O zaman burada kuvvet kazancı yok. Kuvvet kaybı var demektir. O şöyle yapın isterseniz bunu da 100 derseniz 100 çarpı 3 300 bölü 1 300. Bakın çok arttı. Peki buraya bakalım kuvvet kazancı var mı yok mu? Bakın burada desteğe yakın. Bu desteğe çok uzak. O halde burada kuvvet kazancı var demektir. Yoldan kaybetmiş çünkü. Yaparsak 100 çarpı 2 200. Bakın 200. 4'e bölersem 50 demek ki var. Peki burada kuvvet kazancı var mı? Yakınlaşmış. Yükten daha yakın. O zaman yok diyeceksiniz. Bakın pekiştirmek için sürekli tekrar ediyorum dikkat ediyorsanız eğer. İşten kazanç yoktur. Sadece iş kolaylığı vardır. Daha rahat getirip daha rahat yükseltme veya alçaltma ya da bir yerden bir yere kaldırma, indirme gibi. Yatay uzaklıklar yük kolu ya da kuvvet yolu olduğu gibi, yani buraları ben böyle hesap edersem ya da bu şekilde hesap edersem, düşey uzaklıklar da yük kolu ya da kuvvet kolu gibi düşünülebilir. Bu günlük yaşamda bu özellik kaldırıcının en çok kullanılan özelliğidir. Ne demektir bu? Ben diyelim ki burada bir kuvvet uyguladım. Bu kuvveti uygulayınca bu cisim ne olacak? Bu otomatik olarak aşağı gelecek. Bu otomatik olarak buraya gelecek. Hangi eksen etrafında? Desteğe olan uzaklık. Desteğin dönme noktasında. O halde bu ne olmuş olacak en son haliyle? Şu şekilde olacak. Bakın dikkat ettiyseniz burada çok uzak yol olduğu halde dikeyde de dikkat ettiniz mi? H çok uzun. Bakın dikeye bakın, H küçük. Aynı şekilde yatayda nasıl uzaklık varsa dikeyde de öyle uzaklık olur. Ya da buraya bakalım. Burada P yükü var. Ben bunu dengelemek istiyorum ama kaldırdığımı farz edelim. Ben bunu şu şekilde destek noktası etrafında dönsün bu. Dikkat ettiyseniz burada F kuvveti çok uzak. O zaman çektiği mesafe de yükseklik de çok uzak. Bakın dikkat ederseniz burada P yükü yakın olduğu için buradaki yükseklik de yakın olacak sevgili öğrenciler. Gelelim günlük hayatta nerelerde bunlar var, nerelerde kullanıyoruz. Bakın sayısız kullanım alanları var, onu söyleyelim. Öncelikle küçük küçük resimler kestim sizin için ve gerçek hayatta görmeniz için. Taht-ı-Valli'de var. Bakın nedir bu? Kaldıraçtır. Bildiğiniz kaldıraç. Başka nerelerde var? Penselerde var. Başka günlük hayatta annelerimizin en çok kullandığı makaslarda. Başka eşit kollu terazi, kerpeten, demir kesme araçları, inşaatçılar çok kullanır. Keser ve levye gibi araçlarda bunlar kullanılır. Peki ben şuradan bir iki tanesini size ifade edeyim. Makas örnek vereyim. Makasa baktığımız zaman ne demiştik başlangıçta kaldıraç için? Bir nokta etrafında dönebilen çubuklara diyorduk. Bakın çubuklara. Peki bu çubuk nasıl oluyor da makas haline dönüyor? Dikkat ederseniz bakın burada bir çubuk var. Burada da bir çubuk var. Ben şimdi burada kuvvet uyguladığım zaman bu kuvvet geldi buraya kadar. Burada destek noktası ve buraya geldiğinde ama bir kuvvet oldu. Aynı şekilde burada da kuvvet uygularsam buradan da bu kuvvet gelmiş oluyor sevgili öğrenciler. Taht-ı-Valli'ye baktığımız zaman yine bakın buradan bir kuvvet geldi. Yine buradan bir kuvvet, bir çubuk. Penseye bakarsam buradan bir çubuk, buradan bir çubuk, destek noktası. Eşit kollu teraziye bakarsam buradan bir ağırlık, buradan bir ağırlık, destek noktası ortada dikkat ediyorsanız. Buraya baktığım zaman destek noktası burada. Burada bir çubuk. Burada bir çubuk var. Bakın kerpeten yine burada bir çubuk. Burada bir çubuk. İlle de düz çubuk olmasına gerek yok. Yeter ki kaldıraç görevi görsün. Şurada bir destek noktası. Burada bir yük var. Burada da bir kuvvet uyguluyoruz ortada. Yine şurada bir destek noktası. Buradan kuvvet uyguluyoruz. Burada yük var. Dikkat ettiniz mi? Bunların ortak özelliği nedir? Destek ortada. Bunların hepsine destek ortada. Peki destek uçta. Bunu ikiye ayırıyorum sizin için. Bakalım bunlar nelerdir? El arabası, gazoz açacağı, en çok kullandıklarımızdan kapı açma veya pencere kapakları, ceviz kıracakları,
Yine zımbalar günlük hayatta en çok kullandıklarımız. Buzdolabı açmadığımız gün yok neredeyse ve kağıt kesme araçları. Bakın dikkat ediyorsanız bunlar destek uçta. Peki yük nerede? O halde onu bir inceleyelim. Bakın burada destek, şurası destek, burası destek, şurası destek, şu kısım destek, bu kısım destek. Bakın burada destek, burası destek olmuş. Yük nerede peki? Bakın ben nereden tutuyorsam buradan tutuyorum. O zaman yük ortada bakın. Ben nereden tutuyorum? Buradan. Peki yük nerede? Şurada. Bakın P, F. Buraya bakın. Ben buradan tutuyorum. F, yük ağırlık merkezi burada. Ağırlık merkezi burada. Ağırlık merkezi neredeyse artık ben buradan tutuyorum, uyguluyorum kuvveti. Yükler ortada. Buraya bakın, destek uçta. Ben buradan kuvvet uyguluyorum ve bu ne olmuş oluyor? Ortada yük. Ya da buradan uyguladı. Burada destek vardı. Buradan deliyor. Ben buradan kuvvet uyguluyorum. Bakın bunların hepsi destek uçta, yük ortada. Burada kuvvet kazancı vardır. Çünkü ne demiştik? Desteğe ne kadar uzaksa yük kazancı o kadar fazla demiştik. Peki destek uçta, yük uçta ya da F ortada. İşte bu bize biraz zorluyor. Çünkü burada kuvvetten kayıp var. Ne demektir bu? Bakın destek uçta, kuvvet ortada, yük burada. Burada yoldan kazanç olduğu için desteğe yaklaşmış, yükten daha yakın. O zaman kuvvet bundan büyük olacak demektir. Bakalım hangileri? Maşa, mutfakta kullandığımız maşalar. Tutmak için kullanıyoruz. Bakın daha çok kuvvet uygularız. Kaşık, kürekler, cımbız, olta, raket, bildiğimiz zımbalar. Şöyle koyayım bildiğimiz zımbayı. Çekiç, balyoz. Bakın bunlarda nedir? Destek uçta, yük uçta ama kuvvet ortada. Ne demektir bu? Şunu alayım şuradan. Şu başlığı kapatmasın. Bakın destek, yük, kuvvet. Yük, destek, kuvvet. Yük, kuvvet, destek. Peki burada nasıl olacak bu destek dediğimiz şey? Bakın şurası bizim dirseğimiz var ya. Dirsek destek olmuş oluyor işte. Burada kuvvet uyguluyoruz. Burada da yük var. Yani top var. Ya da buraya bakarsak bakın desteğimiz burada. Kuvvet burası. Ucadan yükü koymuş oluyoruz. Ya da balyozu düşünürsek balyozu biz buradan kuvvet uyguluyoruz. Yük burada tam uçta, destek nerede? Burada. Ya da dirseğimizde dediğimiz şu kısımda dirsekte destek olmuş oluyor. Ya da oltayı düşünürsek yük burada. Biz buradan tutuyoruz ve destek burası ya da burası hiç fark etmez. Cımbızda da yine aynı şekilde uçta yük var. Ortadan bastırıyoruz. Destek bu tarafta. Yemek yerken her gün kullandığımız yükü buraya koyuyoruz yemeği. Biz buradan kuvvet uyguluyoruz. Kolumuz veya bu uç kısım destek olmuş oluyor sevgili öğrenciler. Bakın günlük hayattan size bir sürü örnek verdim. Bunlara bakarsanız yapamayacağınız soru, yorum sorusu kalmaz diyorum sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, kaldıraçla ilgili konumuz burada bitti. Bir sürü örnek verdim. Diğer bütün basit makine videolarını, konu videolarını mutlaka inceleyin. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.